اجتمع أشخاص من ليبيا ولكن لا نعرف كل الصحفيين، لذلك سأطلب من جميع الصحفيين أن يحددوا من أي وسيلة إعلام هم. النقطة الثانية التي أود أن أذكرها هي كالتالي: اليوم تتوفر ترجمة باللغة العربية، ولكن نظرا لبعض المشاكل التقنية ستكون الترجمة مباشرة. قد يستغرق ذلك وقتا أطول، ولكن ذلك سنتمكن من تأكد من أن الجميع سيفهم ماذا سيقال، كما سنخصص وقت لبعض الأسئلة. والآن سأعطي الكلمة للسيدة ستيفاني ويليامز لملاحظاتها الافتتاحية. طاب يومكم جميعا. اليوم يعد يوما جيدا للشعب الليبي. في 11 من صباح اليوم في المقر الرئيسي للأمم المتحدة في جنيف اتفقت اللجنتان الليبية ووقعت على وقف النار، على اتفاق لإيقاف إطلاق النار مباشر، وتم تسهيل ذلك الاتفاق من خلال الأمم المتحدة، ولقد وقعنا على هذا الاتفاق كشهود. لقد عملنا على وقف إطلاق النار بعدما طالب الأمين العام للأمم المتحدة بإيقاف كل الأعمال العنف بالإضافة لمحاولة مكافحة فيروس كورونا. اليوم يوم جميل للشعب الليبي. في الساعة 11 صباحا هنا في مقر الأمم المتحدة في جنيف قام الوفدان في اللجنة العسكرية المشتركة 5+5 بالتوقيع على اتفاق دائم لوقف إطلاق النار شامل وعبر البلاد ويدخل حيز التنفيذ فورا. الاتفاق قد يسرته الأمم المتحدة وقامت الأمم المتحدة بالتوقيع عليه شاهد. جاء ذلك احتراما لنداء الأمين العام لوقف إطلاق عام وشامل جراء جائحة الكوفيد. The parties agreed that all military units and armed groups on the front lines shall return to their camps. This shall be accompanied by the departure of all mercenaries and foreign fighters from all Libyan territories, land, air, and sea, within a maximum period of 3 months from today. The ceasefire does not apply to UN-designated terrorist groups. اتفق الطرفان أن كافة الوحدات العسكرية والجماعات المسلحة على الجبهات سوف تعود إلى معسكراتها، ويصحب ذلك مغادرة كافة المرتزقة والمحاربين الأجانب من الأراضي الليبية أرضاً وجواً وبحراً، وذلك في غضون فترة 3 أشهر بدءاً من اليوم. وقف الإطلاق هذا لا يسري على الجماعات الإرهابية التي سمتها الأمم المتحدة. With immediate effect, until the new unified government assumes its functions, all military agreements on training inside Libya shall be suspended and training crews shall depart the country. إلى حين تولي الحكومة الموحدة الجديدة مهامها، فقد تم الاتفاق أن كافة الاتفاقات العسكرية للتدريب داخل ليبيا سوف يتم تعليقها، وأفرقة التدريب سوف تغادر البلاد فوراً وذلك بأثر فوري. The agreement establishes a joint police operations room which shall propose and implement special arrangements to secure the areas cleared of military units and armed groups. The Joint Military Commission also agreed to form a joint limited military force of regular military personnel under a joint operations room reporting to the Joint Military Commission. ينص الاتفاق على إنشاء
غرفة عمليات مشتركة للشرطة التي تقترح وتنفذ الترتيبات الخاصة لضمان أمان كافة المناطق المطهرة من الوحدات العسكرية والجماعات المسلحة. واللجنة العسكرية المشتركة اتفقت أيضا على تشكيل قوة عسكرية محدودة من الأفراد العسكريين النظاميين في إطار غرفة عمليات مشتركة، وذلك لرفع تقاريرها إلى وحدة اللجنة العسكرية المشتركة. The parties agreed, with the support and participation of the United Nations, to immediately start the identification and categorization of all armed groups and entities on the entire Libyan territory, whether integrated into state institutions or not. A mechanism and conditions shall be developed to ensure reintegration of their members on an individual basis into state institutions for those who meet the requirements and specifications of each institution. اتفق الطرفان بدعم ومشاركة الأمم المتحدة للخوض فورا في التعرف على وتصنيف كل الجماعات المسلحة والكيانات على الأراضي الليبية بأسرها، سواء كانت مندمجة أو تابعة لمؤسسات الدولة من عدمها. كل الآليات والشروط سيتم تطويرها لضمان إعادة دمج هؤلاء الأعضاء على أساس فردي في المؤسسات الدولة، وبالنسبة لمن يلبي متطلبات ومواصفات كل مؤسسة. The parties reconfirmed their commitment to implement the confidence-building measures agreed earlier this week with regard to the full opening of land and air routes throughout Libya. They agreed to the CBMs also related to measures to curb the use of hate speech and incitement to violence to facilitate the exchange of detainees and the restructuring of the petroleum facilities guards. In this regard, talking about CBMs, I would note that today a flight went from Tripoli to Benghazi, and there is a regular resumption now of the schedule of flights between those two cities. I would also note that in my discussions with the teams this morning, there are some very good indications that the oil installations of Ras Lanuf and Sidra will be ready to resume production in the near future, in a very short period of time. وأكد الطرفان على التزامهم بتنفيذ تدابير بناء الثقة المتفق عليها في وقت سابق من هذا الأسبوع، وذلك بالنسبة لفتح المسارات الأرضية والجوية عبر ليبيا، وعلى التدابير للحد من استخدام خطاب الكراهية والحث على العنف ولتيسير تبادل الأسرى ولإعادة هيكلة قوات الدفاع عن حماية المرافق النفطية. وفي هذا الصدد فإن وبفضل تدابير بناء الثقة استؤنفت الرحلات الجوية بين طرابلس وبنغازي اليوم. وفي مجال آخر تم أيضا الإشارة إلى أن مؤسسات استخراج النفط أو تكرير النفط في لانوف وستر سوف تستأنف إنتاجها عن قريب. The parties agreed to establish a mechanism to monitor jointly with UNSMIL the implementation of the ceasefire agreement. The parties requested UNSMIL to forward the ceasefire agreement to the Security Council and to request that the Council adopts a resolution to ensure compliance of all internal and external parties with this permanent countrywide ceasefire. واتفق الطرفان على إنشاء آلية لرصد معا مع وحدة الأمم المتحدة تنفيذ اتفاق وقف إطلاق النار. وطلب الطرفان من يونس ميل أن
ترفع اتفاق وقف إطلاق النار إلى مجلس الأمن، وأن يطلب من مجلس الأمن اعتماد قرارا لضمان امتثال كافة الأطراف الداخلية والخارجية بوقف إطلاق الدائم الشامل عبر البلاد هذا. There is a lot of work to do going forward. We will quickly reconvene the 5+5 Joint Military Commission in the coming weeks to launch the work of the subcommittees, which will tackle areas such as the withdrawal of Libyan forces from the front lines, the departure of all mercenary and foreign fighters from the country, disarmament, demobilization and reintegration, security arrangements, and counter-terrorism cooperation, in addition to a national effort aimed at unification of the armed forces. هناك أعمال كثيرة للمضي قدما. سنقوم سريعا بإعادة الاجتماع للجنة المشتركة 5+5 في الأسابيع المقبلة لبدء أعمال اللجان الفرعية، وهذه اللجان ستتناول مجالات مثل انسحاب القوات الليبية من الجبهات ومغادرة كل المرتزقة والقوات الأجنبية من البلد، ونزع السلاح والتسريح وإعادة الإدماج وترتيبات أمنية والتعاون في مجال مكافحة الإرهاب، بالإضافة إلى الجهد الوطني الرامي لتوحيد القوات المسلحة. I would like to extend my thanks to the 10 members of the 5+5 Joint Military Commission. What they have accomplished here today took a great deal of courage. They demonstrated their patriotism, love of country, and commitment in coming together to reach an agreement that can help secure a better and more peaceful future for all of the Libyan people. I salute their sense of responsibility and commitment to preserve Libya's unity and to reassert Libya's sovereignty. وأود أن أوجه الشكر لأعضاء اللجنة المشتركة 5+5 العشرة. ما أنجزوه اليوم هنا احتاج إلى شجاعة بالغة، وأبدوا وطنيتهم وحبهم لبلدهم والتزامهم بالعمل معا للتوصل إلى اتفاق يمكن أن يساعد في بناء مستقبل أفضل وأكثر أمناً لكل الشعب الليبي. أحيي شعورهم بالمسؤولية والتزامهم للمحافظة على وحدة ليبيا وإعادة التأكيد على سيادة ليبيا. I would also like to thank President of the Presidency Council, Mr. Fayez Sarraj, and the other members of the Council, House of Representatives Speaker, Mr. Aguila Saleh, and Field Marshal General Commander Khalifa Haftar. I must also pay tribute to the many Libyans who have sacrificed so much, who have lost loved ones, who have been injured and subjected to displacement as a result of this long conflict. وأود أن أتقدم بالشكر لرئيس المجلس الرئاسي فايز سراج وأعضاء المجلس الآخرين ورئيس مجلس النواب أجيل صالح واللواء القائد العام خليفة حفتر، كما أشيد مارشال المشير، كما أحيي العديد من الليبيين الذين ضحوا بالكثير والذين فقدوا أحباء لهم والذين أصيبوا بجراح وتعرضوا للتشرد نتيجة هذا النزاع الطويل. The Joint Military Commission members have exerted tremendous efforts to reach this ceasefire agreement. They have set a high standard and an excellent example for their compatriots who are participating in the political and economic tracks. The 5+5 have done their part, and they've done it very well. Their compatriots in the other tracks will now need to do their part. أعضاء اللجنة العسكرية المشتركة قاموا بجهد هائل من أجل التوصل إلى اتفاق وقف إطلاق النار هذا،
وضعوا معياراً عالياً وهم مثال يحتذى به لإخوتهم الذين يشاركون في المسارين السياسي والاقتصادي. لجنة 5+5 قامت بدورها وقامت بهذا الدور بشكل جيد للغاية، والآن على إخوتهم في المسارين الآخرين أن يقوما بدورهم. The international community must also do its part by fully respecting and supporting this Libyan ceasefire agreement, which was reached under the authority of Security Council Resolution 2510 and the outcomes of the Berlin Conference. This includes full respect for the principle of non-interference in Libya's internal affairs and full implementation of the UN arms embargo on Libya. We thank the member states and regional organizations participating in the Berlin process, as well as Libya's neighbors, for their support. Thank you. وعلى المجتمع الدولي أيضاً أن يقوم بدوره عن طريق الاحترام الكامل والدعم للاتفاق بين الليبيين. هذا الاتفاق والذي تم التوصل إليه بموجب قرار مجلس الأمن 25/10 ونتائج مؤتمر برلين، وهذا يشمل الاحترام الكامل لمبدأ عدم التدخل في الشؤون الداخلية لليبيا والتنفيذ الكامل للحصار على الأسلحة للأمم المتحدة المفروض على ليبيا. وأود أيضاً أن أشكر الدول الأعضاء والمنظمات الإقليمية والذين شاركوا في مؤتمر برلين، كما أتقدم بالشكر لدول الجوار لليبيا الذين ساهموا في العملية. شكراً جزيلاً.